א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ק"ה עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. רב הונא איז געקומען צו רב נחמן בר יצחק און ער פרעגט אים אזא שאלה. א איד האט נישט געמאכט קיין קידוש פרייטאג צונאכטס, צו ער איז פארשלאפן, אדער פשוט האט נישט געהאט קיין וויין, נישט קיין חילוק וואס די סיבה איז. קען ער יעצט אינדערפרי, קומט אהיים פון דאווענען, יעצט גייט ער מאכן קידוש, קען ער יעצט מאכן דעם פרייטאג צו נאכט קידוש יעצט אינדערפרי? ביינאכט האט ער דאך נישט געמאכט קיין קידוש, קען ער דאס מאכן בייטאג צו נישט? אויף דעם האט ר' נחמן בר יצחק געזאגט יא, געזונטהייט. אזוי ווי דו זעסט לגבי הבדלה, א מענטש וואס מוצאי שבת האט נישט געמאכט קיין הבדלה, קען ער גיין מאכן הבדלה ביז מיטוואך, די זעלבע זאך מיט קידוש, ס'איז נישט געבינדן אז ס'מוז זיין פרייטאג צו נאכט, אז דו האסט נישט געמאכט פרייטאג צו נאכט, און יעצט אינדערפרי קענסטו יא מאכן, איז אוודאי יעצט זאלסטו גיין מאכן קידוש און אנהייבן יום השישי גייסטו דורך גיין דעם נארמאלן שבת ביינאכט קידוש. מיט דעם לאמיר אנהייבן די לעצטע צוויי שורות דף ק"ה עמוד א'. איתיביה וועל איך דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. כבוד יום וכבוד לילה, כבוד יום קודם. די הלכה איז אז א מענטש האט עפעס א גוטע זאך, א ממתקים, א גלעזל וויין, וואס זאל נאר זיין, ער האט נאר איינס דערפון, און ער דארף מחליט זיין, די גוטע געשמאקע זאך, זאל איך עס נוצן און עסן ביי די סעודה פון ביינאכט, אדער ניין זאל איך ווארטן אויף מארגן און עס עסן מארגן. אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, די תורה זאגט אונז, זכור את יום השבת לקדשו, די יום האט עפעס א שפעציעלע חשיבות, פאר דעם זאלסטו נעמען יעדע גוטע זאך, אז דו האסט נאר איינס און דארפסט מחליט זיין אדער פרייטאג צונאכטס סעודה אדער בייטאג סעודה, ענדערש לאז עס פאר בייטאג סעודה. זאגט די ברייתא ווייטער, ואם אין לו אלא כוס אחד, א מענטש וואס האט נאר איין כוס צו מאכן קידוש, איז די הלכה, אומר עליו קידוש היום, מאכט ער אויף דעם גלאז, ביינאכט גייט ער מאכן קידוש, דאס הייסט ער ברענגט אריין דעם שבת, מפני שקידוש היום קודם לכבוד יום. קידוש, גיין מאכן קידוש אריינברענגען דעם שבת, דאס קומט פאר כבוד יום. דאס הייסט הגם אלס כבוד וואלט באמת געווען ענדערשער לאז עס פאר בייטאג סעודה, אבער קידוש, אריינברענגען דעם שבת, דאס קומט פאר די כבוד יום. אויף דעם פרעגט ער א קשיא, ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אז א מענטש וואס האט נישט געמאכט קידוש פרייטאג צונאכטס, קען ער גיין מאכן קידוש אינדערפרי, אויב אזוי האב איך אן עצה פאר דיר, לישבקיה עד למחר, לאז דעם גלעזל וויין ביז פאר בייטאג, וליעביד ביה תרתי, און אזוי וועסטו מאכן, וועסטו מקיים זיין ביידע זאכן, סיי וועסטו קענען מאכן קידוש אויף דעם גלעזל ווייל ביינאכט האסטו דאך נישט געמאכט קיין קידוש, און סיי כבוד יום וועסטו אויך האבן, האסט געלאזט דעם גלעזל, דעם געשמאקן גלעזל וויין, האסטו געלאזט פאר בייטאג סעודה, אזוי ווי ס'שטייט זכור את יום השבת. אויב אזוי פרעג איך דיך, פון דעם וואס איך זע די ברייתא איז מיר דאס נישט מציע, און די ברייתא זאגט ענדערש גיי מאכן קידוש פרייטאג צונאכט און לאז אפ דיין כבוד יום, זעסטו דאך אז ס'איז וויכטיג אז איך מוז גיין מאכן קידוש ביינאכט. אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז איך האב נישט געמאכט קידוש ביינאכט קען איך עס לאזן פאר בייטאג? לכאורה דאס וואלט געדארפט זיין די עצה וואס די ברייתא וואלט מיר געדארפט מציע זיין, אבער למעשה די ברייתא זאגט נישט אזוי, און די ברייתא זאגט גיי מאכן קידוש ביינאכט. אויב אזוי לכאורה איז נישט אמת וואס דו זאגסט. אמר ליה, זאגט אים רב נחמן בר יצחק ניין, חביבה מצוה בשעתה, ס'איז א שפעציעלע חביבות צו האבן א מצוה אויף ממש אויפן ריכטיגן צייט, דאס הייסט אזוי, ביסט גערעכט טאקע, איך האלט ווייטער ביי מיינס אז דו האסט נישט געמאכט קידוש פרייטאג צונאכט, אוודאי זאלסטו גיין זאגן אינדערפרי נארמאלן קידוש, און חזר איבער דעם גאנצן קידוש וואס דו האסט נישט געמאכט ביינאכט, און דער דין איז אמת, אבער די ברייתא זאגט אז דו האסט איין גלעזל וויין, נעם נישט דיין גלעזל און ווארט אויף מארגן, ווייל חביבה מצוה בשעתה, אז דו מאכסט א מצוה אויפן ריכטיגע צייט, דאס האט א שפעציעלע א שפעציעלקייט אין זיך, אז איך מאך עס איז א שפעציעלע חביבות מיט דעם וואס איך מאך עס אויפן יעצטיגע צייט. אזוי ווי מ'זעט ביי קרבנות וואס מ'האט מקריב געווען אויף שבת זאגט רשב"ם, גיי איך נישט ווארטן אויף מוצאי שבת כדי צו פארברענען די אימורים, איי מוצאי שבת ביסט נישט עובר, און אז דו גייסט עס מאכן שבת לכאורה ביסטו עובר, נאר וואס, דא א חביבות המצוה ווען ס'איז בשעתה. די זעלבע זאך, דו ווייסט וואס די ברייתא מיט דאס נישט מציע אז גיי מאכן אינדערפרי קידוש, איז נישט ווייל די ברייתא האט נישט געהאלטן אז מ'קען נישט מאכן אינדערפרי קידוש, אוודאי האט עס נישט געמאכט ביינאכט, גיי מאכן אינדערפרי קידוש. נאר וואס, וויבאלד איך וויל זאלסט עס מאכן בשעתו, איך וויל זאלסט האבן די שפעציעלע חביבות, פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, גיי עס מאכן ביינאכט, ווען דו קומסט אריין שבת, האסט נאר איין גלעזל, נעם דעם גלעזל און גיי מאכן יעצט קידוש זאל זיין בשעתו. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, מי אמרינן חביבה מצוה בשעתה? זאגן מיר טאקע אזא זאך, אז חביבה מצוה בשעתה, איז דאס טאקע אזא מושג? והתניא מיר האבן געלערנט, הנכנס לביתו במוצאי שבת, איינער קומט אהיים מוצאי שבת פון בית מדרש, ער האט געדאווענט מעריב, ער האט געזאגט אתה חוננתנו, און יעצט קומט ער אהיים און ער קומט וויל מאכן הבדלה, איז די הלכה איז, מברך על היין, ער מאכט א גפן, ועל המאור, שפעטער מאכט ער א ברכה אויפן לעכט, בורא מאורי האש, ועל הבשמים, ואחר כך אומר הבדלה על הכוס, און שפעטער גייט ער מאכן הבדלה על הכוס. ואם אין לו אלא כוס אחד, זאגט די ברייתא אבער ווייטער, וואס איז אויב די איד האט נאר איין כוס, חוץ דעם וואס ער דארף מאכן הבדלה, גייט יעצט עסן מלוה דמלכה, און שפעטער נאך מלוה דמלכה גייט ער בענטשן, דארף ער דאך ווייטער האבן א כוס, אויב אזוי וואס טו איך יעצט, ואם אין לו אלא כוס אחד? זאגט די ברייתא נישט קיין פראבלעם, מניחו עד לאחר המזון, ווארט ביז נאכן בענטשן, גיי עסן דיין מלוה דמלכה, איי דו שטייסט פאר הבדלה, יא, אבער דו שטייסט אין א מצב פון אין לו, אזוי ווי תוספות האט שוין פריער געזאגט, אז דו האסט נישט, כ'האב נישט קיין ברירה, אויב אזוי געזונטהייט קענסטו גיין עסן פאר הבדלה, ומשלשלן כולן לאחריו, און וואס דו וועסט טוען דו גייסט בענטשן, און נאכדעם גייסטו מאכן הבדלה, דאס הייסט אויף דעם איינעם כוס, פון איין זייט גיי איך בענטשן, און ווען איך האב געענדיגט מיין בענטשן גיי איך גלייך מאכן הבדלה, און אזוי האב איך ביידעס געמאכט אויף איין כוס. אבער פרעגט די גמרא, זעסט דאך פון דארטן, ולא אמרינן חביבה מצוה בשעתה, איך זאג נישט אזא זאך ווי חביבה מצוה בשעתה, דו ביסט מיר יעצט קומט א מורא'דיגע געדאנק זאגן ס'דא א מורא'דיגע חשיבות, א מורא'דיגע חביבות ווען איך מאך א מצוה בשעתה. אויב אזוי, לכאורה דער איד קומט אהיים פון בית מדרש, און ער דארף יעצט מאכן הבדלה, דאס איז די מצוה בשעתה. איי שפעטער גיי איך עסן מלוה דמלכה און איך וועל נישט האבן קיין כוס, אקעי פארפאלן, דו גיי יעצט מאכן הבדלה, ווייל איך האב א מצוה וואס איז חביבה בשעתה. אבער למעשה די ברייתא זאגט נישט דאס, די ברייתא זאגט געזונטערהייט, דו גיי עסן דיין מלוה דמלכה, און נאכדעם ווען דו ענדיגסט דו גייסט בענטשן עסטו גיין בענטשן על הכוס, און אויפן זעלבן כוס עסטו שפעטער גיין מאכן הבדלה. איי וואס איז געשען מיט מצוה חביבה בשעתה? ס'איז דאך עפעס א שפעציעלקייט איך זאל מאכן מיין מצוה אויפן צייט, איז לאז אים גיין מאכן הבדלה, און שפעטער ברכת המזון זיך דעמאלס זארגן, צו ער וועט יא האבן א כוס נישט האבן א כוס, אבער יעצט האב איך א מצוה פון חביבה בשעתה. אלא מאי זעסט דאך ס'נישטא אזא מושג. אויב אזוי לכאורה ביסט דאך ווייטער אפגעפרעגט. אמר ליה, זאגט אים רב נחמן בר יצחק, הער מיר צו, אנא לא חכימא אנא, איך בין נישט דער גרויסער חכם, דאס הייסט איך זאג נישט דא זאכן פון מיך אליינס, ולא חוזאי אנא, איך בין נישט קיין מגיד וואס איך פשוט איך זאג איבער זאכן, ולא יחידא אנא, און איך זאג עס נישט איבער בשם איין יחיד וואס ער זאגט יא דו האסט נישט געמאכט קיין קידוש ביינאכט, קענסטו גיין מאכן קידוש בייטאג, אלא וואס, גמרנא, איך בין איינער וואס איך האב געהערט זאכן פון ישיבה, וסדרנא אנא, און איך בין עס פשוט מסדר, איך האב געהערט אסאך זאכן, און איך לייג עס פשוט פאר דא עס זאל זיין קלאר, אבער דאס איז נישט מיינס א חידוש. דער רשב"ם זאגט א אנדערע פשט אפשר, וואס פשט ואנא אלא גמרנא וסדרנא אנא זאגט ער כאילו איך האב מיך אזוי אריינגעלייגט אין די מצוות, איך האב מיך אזוי אריינגעלייגט ווי אזוי דארף מען זאגן יעדע ברכה, פארדעם, נאכדעם, וועלכע סדר, וואס ווי ווען, מצוות דאס איז כאילו מיין האבי, דאס איז כאילו א זאך וואס איך האב מיך גאר שטארק אריינגעלייגט אין דעם. מילא, דו קום מיר נישט פרעגן אזא קשיא. ס'איז קלאר אזוי דו האסט נישט געמאכט קיין קידוש ביינאכט, געזונטהייט אינדערפרי גייסטו מאכן קידוש. וכן מורין בבי מדרשא כותי, און אזוי האט אויך מען געזאגט, אזוי האט מען אויך גע'פסק'נט אין בית מדרש, זאלסטו וויסן אז מקדש והולך, אז דו האסט נישט געמאכט קיין קידוש ביינאכט, געזונטהייט קענסטו גיין מאכן קידוש אינדערפרי אויכעט. איי האסט מיר געפרעגט א קשיא, ווי זאל איך דאס פארענטפערן? זאגט די גמרא כ'וועל דיר געבן א פשוט'ן תירוץ. שאני לן בין עיולי יומא לאפוקי יומא, די חילוק איז זייער פשוט, עיולי יומא כל כמה דקדמינן ליה עדיף, אריינברענגען דעם שבת, גיין מאכן קידוש, איז א גאר א חשוב'ע זאך, פארדעם זאג איך דיר, די מינוט וואס שבת קומט אריין, און דו האסט נאר איין כוס, געזונטהייט יעצט זאלסטו גיין מאכן קידוש, ווייל איך וויל אריינברענגען דעם שבת, די נייע קדושה וואס איז אריינגעקומען וויל איך יעצט אריינברענגען. פארדעם ווען עס קומט צו פרייטאג צו נאכט, זאג איך רבי דו האסט נאר איין כוס, גיי יעצט מאכן קידוש ווייל חביבה מצוה בשעתה, אריינברענגען די קדושה פון שבת האט א מורא'דיגע חשיבות, און פארדעם זאג איך דיר זאלסט עס גלייך יעצט מאכן, ומכוינן ליה און פארדעם מאך איך עס שטארק און איך זאג דאס איז מיין חביבות, גיי עס יעצט מאכן אויף צייט. מה שאין כן אפוקי יומא, ארויסצובאגלייטן דעם שבת, הבדלה מאכן, מאחרין ליה דאס וויל איך פארשפעטיגן, כי היכי דלא והוי עלן כטונא, כדי עס זאל נישט אויסזען ווי א משוי. ווען ס'קומט צו הבדלה, דא זאג איך דיר ווייסט וואס, שלעפ, שלעפ ווי לאנג דו קענסט, ווייז ווי ליב דו האסט דעם שבת, און פארקערט דו ווילסט מיר ארויסברענגען שפעטער, איז גיי ערשט עסן א מלוה דמלכה, שפעטער עסטו בענטשן, און שפעטער עסטו מאכן הבדלה. איי חביבות המצוה, די חביבות זאל זיין בשעתה? תירוץ איז ניין, דא איז די חביבות, זאלסטו וויסן, איך שלעפ שבת, איך ווייז אז מיין שבת איז נישט קיין משא אויף מיך, איך ווייז אז איך האב ליב דעם שבת, איך האב ענדזשוימענט פונעם שבת, פארדעם גיי מאכן עסן דיין מלוה דמלכה, און נאכדעם וועסטו מאכן צוזאמען הבדלה, און דארטן פאסט נישט צו זאגן דעם געדאנק פון חביבה מצוה בשעתה. מה שאין כן ווען שבת קומט אריין, פארקערט, אז דו האסט א גלעזל וויין און דו האסט נאר איינס, מאך עס יעצט ביינאכט. פארדעם זאג איך דיר פארוואס יעצט ביינאכט ווייל חביבה מצוה בשעתה זאלסטו אריינברענגען דעם שבת רואיגערהייט. פארדעם זאג איך דיר ווייטער צוריק, באמת אוודאי אז דו האסט נישט געמאכט קיין קידוש פרייטאג צונאכט, אוודאי זאלסטו עס גיין מאכן בייטאג, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט לכתחילה, און פארוואס געבט מיר נישט די ברייתא די עצה אז איך האב נאר איין כוס און מאך עס נאר בייטאג? תירוץ איז ווייל ס'דא א חביבות מצוה בשעתה אז איך וויל אריינברענגען דעם שבת צוזאמען גלייך ווען ס'קומט אריין צו ווייזן די חביבות המצוה. איז זאגט די גמרא שמע מינה מהא מתניתא תמני, פון די ברייתא וואס אונז האבן יעצט געברענגט זעה איך אכט פארשידענע דינים, דאס הייסט אונז האבן געהאט די ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, די איד קומט אהיים מוצאי שבת פון בית מדרש און ער דארף מאכן הבדלה, האט אבער נאר איין כוס, באלד גייט ער דאך עסן מלוה דמלכה און ער מוז בענטשן דארף האבן נאך א כוס, וואס טו איך? האט די ברייתא אונז געזאגט זייער פשוט, גיי עס מלוה דמלכה, שפעטער עסטו בענטשן, שפעטער גייסטו מאכן הבדלה. איז פון די ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר דאס איז די מהלך, דאס איז די וועג ווי דו דארפסט דיך פירן, לערן איך פון דעם אכט פארשידענע דינים, און די גמרא ציילט אויף. די ערשטע זאך איז, שמע מינה המבדיל בתפילה צריך שיבדיל על הכוס. די ערשטע זאך וואס איך זע איז, הגם די איד קומט דאך אהיים פון בית מדרש, ער האט דאך געדאווענט מעריב דארטן, האט ער געזאגט אתה חוננתנו, וואלט איך געמיינט אקעי, ער האט שוין באגלייט דעם שבת, ער האט שוין ארויסגענומען דעם שבת, קיין הבדלה מוז ער נישט מאכן, קא משמע לן זאלסטו וויסן, המבדיל בתפילה צריך שיבדיל על הכוס, נאך אלץ דו מוזט מבדיל זיין על הכוס. ושמע מינה, נאך א זאך לערן איך פון דא, ברכה טעונה כוס, אז דיין בענטשן דארף אויכעט האבן א כוס, ווי די ראשונים שמועסן אויס, לכאורה רעדט מען דא פון איין מענטש אליינס, ער איז אהיימגעקומען און האט נאר געהאט איין כוס, ער מוז מאכן הבדלה, פלאס ווען ער גייט בענטשן דארף ער האבן א כוס. וואס הייסט ער האט נישט קיין מנין דא, ער האט נישט קיין דריי מענטשן אויך נישט דא, נאר וואס אז אפילו ווען דו ביסט אליינס, וויל איך דיר מחדש זיין, זאלסטו וויסן דו דארפסט האבן א כוס, אז דו בענטשט, בענטשן בענטשט מען על הכוס. איז דאס די צווייטע חידוש. ושמע מינה, די דריטע חידוש איז, כוס של ברכה צריך שיעור. לכאורה דער איד האט דא א גלעזל, לאמיר זאגן די גלעזל האט אביסל מער ווי א רביעית, אבער למעשה האב איך אן עצה פאר אים, נעם דעם גלאז, צוטייל עס אין צוויי, האלב זאל זיין פאר זיין הבדלה, און האלב זאל זיין פאר ברכת המזון שפעטער. פארוואס געב איך אים נישט די אפער? פארוואס זאג איך אים נישט ווייסט וואס פיר דיך אזוי? אלא מאי שמע מינה, אז ווען איך האב א כוס של ברכה, מוז איך האבן א שיעור אין דעם, איך מוז האבן כאטשיג א רביעית כדי צו קענען יוצא זיין די מצוה. איז פאר דעם קען איך נישט נעמען מיין גלעזל וואס האט קנאפ אביסל מער ווי א רביעית און זאגן ווייסט וואס צוטייל עס אין צוויי. פארוואס? ווייל איך מוז האבן א געוויסע שיעור, איך מוז האבן א רביעית כדי צו קענען מאכן א ברכה אויפן מצוה. ושמע מינה, נאך א זאך לערן איך פון דא, המברך צריך שיטעום. לכאורה קען איך זאגן פאר דעם איד, כ'האב אן עצה פאר דיר, מאך אזוי, קומסט אהיים פון שול מאך הבדלה, אבער גיי נישט טרינקען, שפעטער גיי עסן דיין מלוה דמלכה, שפעטער עסטו בענטשן, און דעמאלטס עסטו גיין טרינקען, פארוואס קען ער נישט טון אזוי? אלא מאי שמע מינה, המברך צריך שיטעום, אז דו גייסט מאכן א ברכה אויף דעם, מוזטו אביסל קאסטן דערפון, דו מוזט אביסל טרינקען דערפון, האט מען געלערנט דא נאך א דין. ושמע מינה, די פיפטע זאך איז, טעמו פגמו. דער איד, ער זאגט דו האסט דאך אביסל מער ווי א רביעית דא, אויב אזוי טרינק אביסל, נעם א קליין סיפ, און לאז טאקע איבער א רביעית, און דאס וועסטו שפעטער נוצן ווען דו גייסט ווען דו גייסט וועלן בענטשן. איז מאך הבדלה, טרינק א משהו, און לאז איבער די רעשט פאר דיין בענטשן. פארוואס טו איך נישט אזוי? אלא מאי טעמו פגמו. ווען דו גייסט פרובירן אביסל דערפון, ווען דו גייסט אביסל טרינקען דערפון, האסטו פוגם געווען דעם גאנצן גלאז. דאס הייסט מער קען איך מער נישט נוצן דאס צו מאכן א מצוה דערויף. פארוואס? ווייל ס'כאילו ס'איז סעקאנד הענד. פארדעם איז דאס נישט קיין עצה זאג ווייסט וואס טרינק נאר אביסל און לאז איבער די רעשט. האב איך געלערנט נאך א דין אז טעמו פגמו. ושמע מינה, און נאך א זאך לערן איך פון דעם, טעם מבדיל. אז אפילו דו האסט באמת געגעסן עפעס, דו האסט געגעסן א גאנצע מלוה דמלכה, נאך אלץ ביינאכט קענסטו מאכן הבדלה, וואס דאס גייט זיין א מחלוקת אויפן קומענדיגע דף. ושמע מינה, נאך א זאך לערן איך פון דעם, אז ב' קדושות, אז אומר ב' קדושות על כוס אחד, אז עס איז דא אזא מושג אז אויף איין כוס זאל איך קענען מאכן צוויי קדושות. אזוי ווי דו זעסט דא, די איד מאכט הבדלה, די איד מאכט בענטשן, און אלעס איז געמאכט געווארן אויף איין כוס. זע איך אז ס'איז דא אזא זאך אז ב' קדושות על כוס אחד. און די אכטע זאך און די לעצטע זאך איז, ושמע מינה בית שמאי היא ואליבא דרבי יהודה, און איך זע פון דא אז דאס איז שיטת בית שמאי אליבא דרבי יהודה. לאמיר זיך קורץ דערמאנען. האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה. האבן מיר געהאט א שאלה דארטן א ענליכע שאלה, ווען א מענטש שטייט דארטן מיט זיין שלש סעודות האט ער געענדיגט, און ער מוז גיין מאכן הבדלה, וואס קומט ערשט? האבן מיר געהאט, רבי מאיר זאגט, נר איז אייביג די ערשטע זאך, האסטו נר, מזון, בשמים מיט הבדלה. מה שאין כן רבי יהודה האט געזאגט ניין, די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל איז נישט לגבי מזון, די ערשטע זאך איז אוודאי קומט מזון, שפעטער די לעצטע זאך איז אוודאי הבדלה, די שאלה איז נאר אינמיטן קומט נר ערשט אדער קומט בשמים ערשט. פון דא זעה איך אז די ברייתא זאגט אונז די איד קומט אהיים פון שול און ער דארף מאכן א הבדלה און באלד גייט ער עסן מלוה דמלכה, זאגט אונז די ברייתא זאלסטו וויסן די סדר איז אזוי, ערשט גיי בענטשן און נאכדעם משלשלן לאחריו, און וואס טו איך? איך ברענג א לעכט, איך מאך א ברכה אויף דעם, איך ברענג די בשמים, איך מאך א ברכה אויף דעם, און שפעטער גייסטו מאכן די ברכה פון הבדלה. זע איך קלאר אז די ברייתא איז געגאנגען כשיטת רבי יהודה, אז מזון איז טאקע די ערשטע זאך, אבער די סדר איז ערשט געווען נר און שפעטער בשמים. איז אויף דעם זאגט די גמרא ושמע מינה בית שמאי היא ואליבא דרבי יהודה. רב אשי אמר, רב אשי קריגט זיך, און רב אשי זאגט, דו האסט דא אויסגעלערנט, אונז האבן פארשטאנען דא, מען רעדט דא א מענטש האט א כוס, ער האט א רביעית, אבער האט אביסל מער ווי א רביעית, און אביסל האט ער איבריג, און פון דעם האסטו געלערנט אכט זאכן דערפון. זאגט רב אשי ניין, מען רעדט דא א מענטש, ער קומט מוצאי שבת, האט איין גלעזל האט פונקטליך א רביעית. און וואס זאלסטו וויסן, טעמו פגמו, דער דין וואס דו האסט אויסגעלערנט, אז ווען דו גייסט נעמען אביסל פון דעם, גייסט טרינקען אביסל ווערט עס פגום, אדער דעם אנדערן דין אז כוס של ברכה צריך שיעור, חדא מילתא היא די צוויי זאכן זענען קאנעקטעד, עס איז איין גרויסע זאך דאס. והכי קאמר דאס איז פשט. מאי טעמא טעמו פגמו, דו ווייסט פארוואס ווען דו האסט געטרינקען אביסל ווערט עס פגום? ווי דער רשב"ם לערנט, זאגט רב אשי זאלסטו וויסן ס'ווערט נישט פגום כאילו עס ווערט א סעקאנד הענד זאך, איך גלייב נישט אין דעם, איך האלט נישט דערפון, זאלסטו וויסן אז דו האסט גענוג און דו האסט מער ווי א שיעור, געזונטהייט קענסטו פרובירן אביסל, קענסט טרינקען אביסל, די גלאז ווערט נישט פגום קענסטו שפעטער נוצן פאר א צווייטע מצוה, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. נאר וואס וויבאלד דא רעדט מען פונקטליך אז ער האט ממש נאר א רביעית, איז ווייסטו פארוואס ווען ער טרינקט אביסל, יעצט קען ער שוין מער נישט נוצן דאס פאר זיין בענטשן וואס קומט באלד, און פאר דעם זאג איך דיר מאך דיין בענטשן מיטן הבדלה צוזאמען, איז משום דכוס של ברכה צריך שיעור, איז נאר וויבאלד א כוס של ברכה מוז האבן א שיעור, ס'מוז האבן כאטשיג א רביעית, און היות מיר רעדן דאך דא אין א פאל וואס דו האסט טאקע נאר א רביעית, איז אז דו גייסט טרינקן מאכסטו דיין בעכער זאל זיין ווייניגער ווי א רביעית, אז דאס ווייניגער ווי רביעית קען איך עס נישט איבערנוצן. איז זאגט רב אשי, פגום דאס איז מיר נישט קיין פראבלעם, געזונטהייט טרינק פון דיין בעכער דו ווילסט, דו האסט גענוג און ס'בלייבט דיך איבער א רביעית, מאך הבדלה דערמיט, און שפעטער וועסטו גיין בענטשן דערמיט, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. נאר וואס, דא רעדט מען אין א פאל וואס ער האט פונקטליך פונקטליך א רביעית, יעצט אז דו גייסט טרינקן גייסט דאך ווערן ווייניגער ווי א רביעית, און דאס איז א פראבלעם אז דו האסט ווייניגער ווי א שיעור, אז דו האסט ווייניגער ווי א שיעור אויב אזוי קען איך נישט מאכן שפעטער מזומן אויף דעם, קען איך נישט גיין בענטשן אויף דעם, איז פאר דעם זאג איך דיר מאך הבדלה צוזאמען מיטן בענטשן, אבער נישט אלס פגום. תוספות לערנט אביסל אנדערש און תוספות זאגט ניין, באמת רב אשי איז מסכים ס'דא א דין פון פגום, נאר טענה'ט פון דא נישט קיין ראיה, צו זאגן דא האסטו א ראיה אז פגום טויגט נישט, זאג איך ניין, ווייל דא די פראבלעם איז נישט די פגום, דא די פראבלעם איז אז דו האסט נישט קיין שיעור איבערגעבליבן. דאס איז די מחלוקת צווישן רמב"ם, די רשב"ם מיט תוספות. רבי יעקב בר אידי, דערציילט די גמרא אז רבי יעקב בר אידי קפיד אחצבא פגימא, אפילו אז געהאט א קריגל וואס די מענטש האט געטרינקען אביסל פון דעם קריגל האט ער געזאגט אקעי די גאנצע זאך איז פגום, רב אידי בר שישא קפיד אכסא פגימא, אז דו טרינקסט פון די גלאז דעמאלטס איז דא א פראבלעם ביי פגום, אבער א גאנצע קריגל דאס ווערט נישט קאלע מיט דעם וואס איך טרינק אביסל. מר בר רב אשי קפיד אפילו אחביתא פגימתא. מר בר רב אשי האט אפילו גענומען א פאס, ווי דער רשב"ם זאגט א קלענערע פאס, און דאס געטרינקען פון דעם פאס, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך ווערט פגום. אז דו גייסט צולייגן נאך אביסל, ווערט עס אויס פגום, אבער אויב לאזסטו עס פשוט אזוי, און דו האסט געטרינקען פון דעם פאס, דעמאלט זאלסטו וויסן ווערט די גאנצע זאך פגום און איך קען עס שוין מער נישט נוצן אלס מצוה.